YouTube, yo soy Natalie, la hermana de y hoy les traigo unos slimes. Pero hoy les vamos a enseñar cómo vamos a abrir el slime y jugar con ellos. Primero que les traigo es este slime transparente que trae como que aquí una monedita, pero esto la acabamos de comprar en el restaurante. Super crunchy. También compramos otro crunchy, pero se rompió la bolsa y lo pusimos y cuando llegamos ahí teníamos la bolsa rota, pero lo pusimos en un plástico y la verdad no lo hemos tocado porque no nos acordábamos de eso. Pero yo sí, pero no quise tocarlo. Aquí tengo este slime, ¿lo ven? Qué bonito está. Es super crunchy. Les digo que no lo quiero romper porque la verdad no se estira para nada que digamos, no se estira para nada se estira. Bueno, pues ya que tenemos que hay una monedita de 50 centavos, yo me voy a poner a la favorita. Perdón, pero bueno, esto ya lo vimos. No estuvo tan divertido que digamos, pero mi hermana se fue y me dio tiempo de agarrar su celular. Me está cargando. Miren este que está súper bonito, está bien grande. No sé si lo alcanzan a ver, pero está bien grande. Esta es una abejita que dice, está en inglés, rascal, caristal, es de China, muo, please do not apply it carefully. Ahí dice, no sé si lo alcanzan a ver, pero ahí dice por aquí, aquí está. Oh my god, se ve súper divertido. ¿Sabes qué captura? Porque se ve súper divertido. Oh my god, se ve todo del bote y yo no tengo todo vacío. Miren esto, wow. Este slime sí se estira. La verdad a mí no me gusta estirar tanto los slimes. Huele delicioso. Volando. Si estuvieran aquí, obvio que los pondría para olerlos. Aquí está la cámara. ¿Ya vieron? Que la tapo. ¡Se rompió! Y salió salpicando. Pero la verdad es que tiene muchos glitter. No sé si alcanzan a ver, pero tiene bastantes glitter. Y está súper estresante. Te quita el estrés. Wow. Miren esto, pero me falta un plato. Pero los están escogiendo, están muy bien. Y se rompió el foco. Ahí está. Allí. Está aquí. Y está aquí. No puedo. Ok. Bueno, pues. Ya. Le tengo este slime. Huele delicioso. Si quieren que les traiga otro slime, pues bueno, se los va a traer, pero es divertido jugar con este y no lo quiero soltar porque la verdad sí está súper grande y me manchó todos los glitter y se va a dar mi hermano cuenta que estoy jugando con él. No se quiere meter. Oh, se es un pedo. Está súper. Ah, mira, ¿me escucharon eso? Se está haciendo pedos. Oh. La verdad, ese no, yo no soy yo. Es que no se mete esa cosa. Se está metiendo. Bueno, aquí estoy yo en la cama acostada y estoy intentando meter el glitter. Está súper divertido jugar con él.
Y la verdad toda mi mancha de brillos, mis manos están llenas de brillos. La verdad ahí no se notan nada los brillos, para nada, pero la verdad sí me manchó todo de brillo y huele súper rico. El que me gustó más, ahorita se los voy a traer, es este que tengo la ilusión de agarrarlo. Y ya voy a enseñárselo. ¿Eh? Oh my god, se siente chido. Pero obvio que ya se va a acabar. Ya se acabó la pila. Bueno, pues esto ha sido todo por el video de hoy. Bueno chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Bueno, pues aquí les traje los 3 slime. Me falta uno, pero ahorita se los traigo. Los 3 slime. Díganme en los comentarios acá abajito cuál le gustó más. La verdad estoy entre estos dos, porque está muy chido jugar con él y lo puedes aplicar así. Está súper grande, ahí se ve súper chiquitito, pero está grandísimo. Está grandísimo. Y este más o menos porque la verdad está chido. Yo pensé que iba a estar chido, pero no. Cuando lo compré, pensé que iba a estar chido, pero no. Esto es súper aburrido jugar con él. Además, no tira nada. Miren, ¿la vieron? Que no tira nada. Y yo pensaba que que estaba emocionada por agarrarlo, pero la verdad se le caen los peces que no. Le puse además bastantes monedas para que sea crunchy monedas. Y no. Bueno, pues este fue otro video. Y chao.